Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselâmu alâ rasulina Muhammedin ve alâ alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbi yessir ve la tuassir Rabbi temmim bil hayr. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selâmu aleykum, sayğılı cemaat. Aziz musulmanlar. Allahu Taalânıñ lütfu ve yardımınen işte bir cumağa daa kelip yettik, sağlıq, selâmetlik içinde. Qısmet olsa, Ramazan ayına da yaqlaşamız. Allahu Taalâ bizlerni birlik-beraberlik, sağlıq, selâmetlik içinde şu mubarek Ramazan ayına da yetkizsin. Böyle güzel-güzel orazalar tutıp, ibadetler yapıp, oña yaqlaşmağa Daa da güzel tabiatlar, asletler qazanmağa qısmet eylesin, inşallah. Yahşı. Bugün qısmet olsa, caminiñ adabı, camide edep, terbiye aqqında bir qaç söz aytacaqmız cumadan ögüne. Musulmanlar özüni camide nasıl alıp barmaq kerek ve nasıl nüanslarğa diqqat etmek kerekler. Bazı vaqıt camige kirgende farqlı areketlerge, farqlı munasebetlerge rast kelmek mümkün. Bunıñ aqqında em Peyğamber Efendimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellemniñ, aytqan şeyleri, em de bizlerge, epimizge bir hatırlatma olur degen maiyette bazı şeylerni Allahu Teala qısmet etkeni qadar aytmağa tırışacaqmız. Başta bunıñnen alâqalı Quran-ı Kerimdeki bir ayetke diqqatıñıznı celp etmege isteyim. Estaizu billâh, Rabbimiz Quran-ı Kerimde buyura ki, Ya beni Ademe, ey Adem oğulları, yani bütün insanlarğa, ey insanlar, huzu zinetekum inde kulli mescidin, Er secde etkende ya da secde yapılğan yerge kirgende, barğanda, ziynetleriñizni, yani güzellikleriñizni yanıñızğa alıñız, dep buyura. Bunı, eger siz tercümelerge baqacaq olsañız, rusça ya da türkçe, Camige çıqqanda yahşı urbalarıñıznı, temiz, güzel, yahşı urbalarıñıznı kiyiñiz, dep tercüme ete alimlerimiz. Bu şekilde de añlamaq doğru olur. Amma Quran-ı Kerimdeki bu ayetke baqsaq, anda bir parça daa keñ ifade bar, Huzu zinetekum, yani güzellikleriñizni alıñız. Elbet, birinci aqılğa kelgen temiz, yahşı urba kiyip barıñız. Kirli, çalışqan urbalarıñıznen nasıl çalışqan olsañız, ogorodda yaki stroykada, o şekilde, tozlı, barmañız camige, dep aytıla. Bu, birinci aqılğa kelgen mana. Amma bir parça da terencerek baqacaq olsaq, men bellesem, urbanen beraber camige barğanda güzel tabiatlarıñıznı da epsini bir hatırlap, qayda kitkeniñizni bilip barıñız degen şekilde añlasaq, bu da yañlış olmaz. İnsan bir de bir cemaat ögüne çıqqanda, cemaatnıñ toplanğan bir yerge barğanda, elbette ki, özüniñ al-areketlerine bir diqqat etip bara, bir tertip-nizamğa qoyıp özüni anda bara ve anda özüni evde alıp barğan dayın alıp barmay, özüniñ al-areketlerine, laflarına daa da diqqat ete, daa ziyade diqqat ete. İşte, camige kelgenimizde, Biz, men bellesem, er angi bir başqa yerge barğandan daa ziyade özümizniñ em üst-başımızğa, em de areketlerimizge, laflarımızğa diqqat etmek kerekmiz, çünki bu yer bir ibadet yeridir, Allahu Taalânıñ evidir. Onıñ içün mında bizler Allahu Taalânıñ musafirleri olğanını bilip, İşte, biz kimge musafirlikke kelgenimizni er daim aqlımızda tutıp, oña köre özümizni alıp barsaq, biz daa doğru areket etken olurmız. Demek ki, Quran-ı Kerimdeki bu ayette bizge başta urbamızğa, ondan soñra al-areketlerimizge diqqat etmek kerek olğanını Rabbimiz Allahu Teala bizlerge hatırlata camilerge barğanımızda. Edep nedir? Edep, adap, terbiye dep aytamız biz. Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, bir hadis-i şeriflerinde buña diqqat çeke, edep-terbiye meselesine. Ve buyura ki, Eddebeni Rabbi, hadis-i şeriftir bu, Allahu Teala meni terbiye etti, Eddebeni Rabbi, Rabbim meni terbiye etti, fe ehsene te'dibi, ve menim terbiyemni ne güzel yaptı, dey. Yani, bu demektir ki, Peyğamber Efendimiz özüne, özüniñ areketlerine, laflarına, oturışına, turuşına, kiyişine ve özüni alıp barışına bizim diqqatımıznı celp ete. Baqıñız, men nasıl özümni alıp baram? İşte, men özümni nasıl alıp barsam, demek ki, Allahu Teala bu şekilde meni terbiye etti ve men sizge örnek olam. Demek ki, siz de maña baqıp bu şekilde özüñizni alıp barsañız, bu Allahu Tealânıñ razılığına uyğun olur, demege istey. Yani özüni maqtap aytmay, elbette ki, men onıñ tübüni çizmege isteyim. Yani Peyğamberimiz, Allahu Teala meni pek güzel terbiye etti, baqıñız men nasıl terbiyeli adamım demege tırışmay. Yani Allahu Teala menim vasıtamnen sizge güzel terbiyeni ögrete, onıñ içün diqqat etiñiz degen manada ayta, elbette ki. Allahu Teala Quran-ı Kerimde Peyğamber Efendimizniñ terbiyesine, salâllahu aleyhi ve sellem, şu şekilde bizim diqqatımıznı çeke, celp ete. Buyura ki, Estaizu billâh, İnneke alâ hulüqin azîm, şübesiz, sen, alâ hulüqin azîm, hulüq, ahlâq demek, yani nravstvennost, moral. İnneke, sen, şübesiz, alâ hulüqin azîm, yani çoq büyük, güzel bir bir ahlâq üzresiñ, dep buyura. Yani seniñ nravstvennostiñ, al-areketleriñ pek üst derecede demektir. Peyğamber Efendimiz bir başqa hadis-i şerifte de buyura ki, Men, dey, güzel ahlâqnı tamamlamaq içün ciberildim. Liyutimme mekârimel ahlâq. Eñ güzel ahlâqnı, terbiye, areket usulını tamamlamaq içün, yani mükemmel alğa ketirmek içün ciberildim, dey. Yani demek ki, terbiye o qadar müim ki, bu Peyğamber Efendimizniñ yer yüzüne ciberilme maqsadı ola. Peyğamber Efendimiz öz tilinen böyle ayta. Ne içün öyle? Bir parça tüşünip baqayıq. Çünki insanlar bazı şeylerni doğru ayta bilir, ya da niyetleri yahşı ola bilir. Belkim, yahşı niyetnen bir şey yapmağa istey ya da aytmağa istey, amma yapqan usulı yañlış olğanı içün o, güzel bir netice alıp olamay ya da güzel bir netice peyda olmay, Allahu Teala yaratmay. Meselâ, bir misal bereyim. Biz bir de bir insanda bir hata körsek, bir yañlışlıq körsek, Ey, sen erif, ale daa ögrenmediñmi şunı-şunı yapmağa? dep aytsaq, o insan incinir. Ya da er kesniñ ögünde o insannıñ yañlışlığını tüzeltmege tırışsaq, kene de insannıñ canını avurttırğan olurmız. Demek ki, mında bir edep, terbiye meselesi bar. Biz o insanğa yahşılıq isteymiz, meselâ, namaznı yañlış qıla, deyik, e? Biz isteymiz ki, namaznı doğru qılsın, Allahu Teala qabul etsin, cennetke kirsin. Demek ki, onı terbiye usullarına uyğun bir şekilde o insanğa taqdim etmek kerek, o insan qabul etip alır, yani ğururına toqunmaz, incinmez adam. Bir başqa misaller bereyik, insanlarğa qıçırıp aytsañ bir şey, sert bir şekilde aytsañ, qaba bir usulda aytsañ, onı yapma mülkün degil. Bir sayğısızlıq, ürmetsizlik körsetseñ, öyle mümkün degil. Seniñ davranışıña köre insan saña cevap berir. Amma eger de, efendim, mümkünmi mına bu meselege diqqatıñıznı çeksem ya da mümkünmi, siz mına böyle ayttıñız, men bir parça farqlı tüşünem, Mına, sizge öz fikrimni ifade eteyim şeklinde eger insan öz fikrini taqdim etse, anda kimse bir şey aytacağı yoq. Onıñ aytqan sözlerini em cemaat, em de o kimge obraşatsa etse, kimge hitap etse, o diñlemege mecbur, çünki qarşı taraf terbiyeli areket etti. Eger de sen yañlış yaptıñ, günah qazandıñ, sen ne po şariatu yaptıñ dep başlasañ, endi insan avtomatiçeski oña köre. Yani reaktsiya, antireaktsiya meselesi bar. Onıñ içün yapqan işimiz doğru olsa da, o doğru usulnen yapılğanı vaqıt yahşı bir netice berir. İşte, onıñ içün Peyğamber Efendimiz de Allahu Teala tarafından onıñ dinini, Quran ayetlerini, ondan soñ insaniy qıymetlerni insanlarğa añlatmaq içün keldi. Ve Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, bu manada, mına şimdi aytqan sözlerimizniñ tasdıqlar şeklinde, Eger de sen qaba, sert insan olsaydıñ, dey, insanlar seniñ etrafından dağılıp kiter ediler, dey Allahu Teala Peyğamber Efendimizge. Demek ki, baqıñız, Peyğamber Efendimiz ilâhiy bir missiyanen kelse bile, kene de onı insanlarğa ürmet körseterek, kimseni incitmeyip, böyle mulâyim bir şekilde, terbiye sıñırları içinde añlatmaqnı Allahu Teala oña emir buyura. Yani, onıñ aytqan şeyleri qabul etilsin, diye. Demek ki, terbiye, bütün bizim yapqan işlerimiz güzel netice bermesi içün bir şarttır, demege mülkün. İşte, endi camige qaytıp kelsek. Camide hususan bir qaç böyle vaziyetlerde areketke diqqatıñıznı çekmege isteyim. Bir, vaaz, hutbe oqulğanda, ondan ğayrı camide umumen areketlerde. Başta bir biz aytıp keçken edik, elbette ki, urbalarnıñ temizligine ve hususan bir çoraplarnıñ temizligine diqqat etilmesi kerek, elbet. Çünki mında insanlar bar ve insanlar raatsız olmamaq kerek. Peyğamber Efendimiz ondan ğayrı bir hadis-i şerifinde buyura ki, salâllahu aleyhi ve sellem, Soğan-sarımsaq aşağan camige kelmesin, dey, yani cemaatqa yaqlaşmasın, dey. Bu demek degildir ki, soğan-sarımsaq aşağan cumağa kelmesin. Bu demektir ki, cumadan ögüne soğan-sarımsaq aşalmasın, çünki cuma farz. Tamammı? Ve soğan-sarımsaqtan maqsat soğan-sarımsaq harammı, ya Rasulâllah, dep soraylar sahabeler, yoq, dey, insanlarnı raatsız etmemek içün, çünki qoqu bar. Yani qoqu çıqsa, insanlar raatsız ola. Demek ki, baqıñız, Peyğamber Efendimiz bir cemaatqa kelgende, camige kelgende, demek ki, seniñ qoquñ bile cemaatnı raatsız etmemek kerek. Biz bunı bir parça da kenişletip eger izaat etecek olsaq, cemaatnı raatsız etecek areketlerden saqınmaq kerek. Tamammı? Mında başqa şeyler de tüşüne bilirsiñiz, sigaret meselesi, demek ki, bir saqız alıp çaynayıq ya da tişlerimizni fırçalap keleyik, insanlarnı raatsız etmemek içün. Ekinci bir mesele, Camige kelip kirgende, bazı vaqıt men baqam, bazı arqadaşlar selâm berip kire. Selâm berip kelmek güzel, selâm sünnettir. Peyğamber Efendimiz buyura ki, İfşus-selâme, selâmnı yayıñız ve bir-biriñizni seversiñiz, dep buyura. Daa doğrusı, hadis bir parça başqa türlü, Peyğamberimiz ayta ki, Sizge bir-biriñizni sevecegiñiz bir şeyni ögreteyimmi? Sahabeler dey, Ebet, ya Rasulallah. Peyğamberimiz de dey ki, Aysa arañızda selâmnı yayıñız. O sünnet dep aytamız. Selâmğa cevap bermek farz, bilesiñiz. Selâmu aleyküm degende birisi, eger ve aleyküm selâm dep aytmasañız, günah qazanğan olasıñız. Cevap bermek farz. Eger cemaat otursa, cemaattan bir kişi Selâmğa cevap berse, o, farz yerine kelgen ola, er kesge böyle horum cevap bermege acet yoq. Amma alimlerimiz hadislerden de baqıp, bazı selâm bermekniñ ve almaqnıñ usullarını, yani edebini, terbiye usulını bizlerge ögreteler, qaidesini ögreteler. Nasıl? Meselâ, deyler ki, bir insan namaz qılğanda oña selâm berilmez. Ya da bir cemaat namaz qılıp oturğanda selâm berilmez. Bazı vaqıt öyle ola, biz, meselâ, namaz qılamız, camige kirgen insan selâm aleyküm dep camige kire. E, belkim camige meleklerge selâm beredir, amma selâmğa cevap qaytarmaq vazife insanlarğa, elbet, er kes de namazda tura. Men bilem, anda artta kimse camide başqa yoq, çünki men kirdim, Allahu ekber dedim, namazğa turdım. On saniye ögüne, menden soñ kirgen insan başqa boş oturğan insannı tapıp olamaz. Demek ki, mında diqqat etmek kerek. Bu bir. Ekincide, bir insan abdest alğanda, bazı vaqıt abdesthanede, meselâ, abdest alğanda selâm berile. Abdest bir ibadettir. Abdest alğanda laf etmek mekruh, bilesiñiz. Abdestniñ savabı azala. Çünki ibadet. Anda diqqat etmek kerek. Sen. Anda-mında diqqatıñ dağıtsañ, o vaqıt ne yapasıñ? Belkim bir yeriñ yuvmay qalır, unutırsıñ. Bir qoluñ cuvarsıñ, ekinci qoluñ cuvmazsıñ. Diqqatli olmaq kerek abdestte. Onıñ içün alimler deyler ki, abdest alğan insanğa selâm bermek mekruh, olmaz, yañlış olur. Günah degil, amma doğru degil. Ondan soñ tualette oturğan insanğa selâm berilmez, cuvunğan insanğa selâm berilmez. Aynı şekilde ilim ögretilgen bir mecliste selâm berilmez. Çünki insanlar bir ilim ögrene, diqqat ete. Sen kirdiñ, diqqat dağıla. Onıñ içün yavaştan kiresiñ, oturasıñ. Böyle etip er şeyniñ bir edebi, bir usulı bar. Yani, aytqanımızday, yapılğan şey yapmaq kerek, o güzeldir, doğrudır, amma onı doğru bir şekilde daa yapmaq kerek, o vaqıt bereket ve güzellik meydanğa kelgen ola. Demek ki, bu meselelerge diqqat etemiz. Ayrıca, camide bir qıçırıp laf etmek meselesine. Qıçırıp laf etmek olmaz. Yavaştan laf etmek kerek ve yüksek sesnen laf etmemek ve tartışmamaq. Peyğamber Efendimiz bir kere camide oturğanda bir insan er yerde yüksek sesnen soraştırıp bir coyğan şiyini qıdıra eken. Er kesden sorap cüle, böyle sıra, sıra, siz körmediñizmi avnı, körmediñizmi mınavnı, bilmeyim, belkim bir çantasın bir yerge qoyğandır, bir şeyin coyğandır. Böyle etip insanlarnı raatsız etip, ilân etip cüre eken camide. Peyğamber Efendimiz de açuvlanıp, bulmaz olasıñ, dey. Yani Allah saña buldurtmasın o sen qıdırğan şeyni. Yani taptırtmasın degen manada. Tamam mı? Ne içün? Camide qıdırılmaz. Camide böyle insanlarnı raatsız etip, diqqatın dağıtıp, öz şahsiy, dünyeviy meseleler çezilmez. İnsanlar mında ibadet etmek içün keldi, Quran oqumaq, zikir etmek, işte, vaaz diñlemek, hutbe diñlemek, hadis oqumaq ve ilâhre. Yani böyle dinnen, Allahu Taalânen alâqalı bir şeyler, dünyeviy şeyler nı böyle ilân etip, laf etip ve ilâhre insanlarnı raatsız etecek bir şekilde areket etmek doğru olmaz. Ondan ğayrı, mına, biz vaaz etemiz ya da hutbe oquymız. Vaaz ve hutbe esnasında kirgenler tahiyyatül-mescid degen namaz qılalar. Tahiyyat demek selâmlama demektir. Biz namazda da oquymız, Ettahiyatu lillahi vessalavatu vettayyibat, Selâm Allahqadır, Onıñ qullarınadır ve ilâhre. Tahiyyat sözü selâm demek. Tahiyyatul mescid, camini selâmlamaq namazı, privetstviye meçeti. Demek ki, camige kirgende böyle bir namaz qılmaq sünnettir. Peyğamber Efendimiz eki rekât namaz qılmaqnı tavsiye etti. Eger de siz o camige siyrek-sandıraq kire iseñiz, Biz, meselâ, işte, künde eki-üç kere kiremiz bu camige, mında çalışqanımız içün, men kirgende tahiyyatül-mescid namazını qılmasam da olur, amma men kene de qılam. Tamam mı? Amma, elbette ki, camige siyrek kelgenler qılsa, sünnet savabını qazanğan olur, yani daa ziyade. Endi, demek istegenim şey başqa. Meselâ, Bir insan vaaz ete, ya da imam oturıp a yerde Quran oquy, onıñ ögüne kelip namaz qılmaq, bu yañlış. Başta bir namaznı insanğa baqıp qılmaq, insannıñ betine, yüzüne baqıp qılmaq, bu mekruh. Bilesiñiz, resimge qarşı, ateşke qarşı, insanğa qarşı namaz qılmaq mekruhtır. Tamam mı? İlmihallerde bu bilgi bar, yani namaznıñ doğru qılınması ceetinden saqıncalı. Ekincide, o insanğa bir ürmetsizlik ola. İnsan laf ete, din añlata, hadis añlata ya da Quran oquy, sen kelip onıñ ögüne namaz qılasıñ. Çetçikte namaz qılacaq. Yani cami balaban, çetçikte keçtiñ, namazını qıldıñ, soñ keldiñ, oturdıñ bir boş yerge. Er şeyniñ bir usulı bar. Ondan ğayrı, hutbe oqulğanı vaqıt. Hutbe oqulğanı vaqıt tahiyyatül-mescid namazınıñ qılınması meselesinde İslam alimleri arasında ihtilâf bar. İhtilâf, raznomneniye demek, raznoglasiye demek. Nasıl? Hanefi mezhebine köre, bizim mezhebimizge köre, hutbe oqulğanı vaqıt tahiyyatül-mescid namazını qılmaq mekruh, dep ayta hanefi alimleri, yani doğru degil. Buña delil olaraq ayet-i kerimeni ketireler. Tamam mı? Ayet-i kerime Cuma suresiniñ birinci ayeti, Estaizu billah, şu şekilde, İzâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillâhi ve zerul bey'. Cuma künü. Sizni namazğa, Allahnı zikir etmege çağırğanları vaqıt, yani cuma künü ezan oqulğanı vaqıt, bütün alış-verişleriñizni, bazar, ogorod, qartop, soğan, epsini taşlaycaqsıñız, er kişiler içün, ve camige çaba-çaba kiteceksiñiz. Emen camige aşıqacaqsıñız, dep ayta Allahu Teala, Cuma suresi birinci ayet. Mında, eger diqqat etseñiz, qayda aşıqmağa Allahu Teala bizlerge emir buyura, İlâ zikrillâ, Allahnı zikir etmege aşıqıñız. Demek ki, camige Allahnı zikir etmege aşıqmaq farz. Allahnı zikirden maqsat ne? Alimler añlata, deyler ki, bu eki rekât cuma namazı ve hutbe. Tamammı? Ve hutbe, ekisi. Çünki ayette namazğa aşqıñız dep aytılmay, Allahnı zikir etmege aşqıñız dep aytıla. Cuma künü hutbe oqulması vacip, yani mutlaqa kerek. Ve hutbeniñ farzlarından birisi, yani hutbe qabul olması içün anda Allahu Taalânı zikr etmek kerek. Tamammı? Yani men hutbege çıqıp, bilmem bir şeyler sizge añlatmasam, hutbe qabul olur, amma Allahu ekber, elhamdülillah kibi sözlerni aytmasam, hutbe qabul olmaz. Tamammı? Demek ki, hutbe Allahu Taalânıñ zikir yeridir ve mutlaqa yapılmalıdır. Demek ki, mutlaqa Allahu Taalâ cuma künü eki yerde zikr etile, namaz qılğanda Ve hutbe oqulğanda. Demek ki, alimler bundan areket ile bu ayetni izaat etkende, tefsir etkende deyler ki, Allahu Teala sizlerni cuma namazını qılmağa ve hutbe diñlemege davet ete. Onıñ içün Hanefi mezhebine köre hutbeni diñlemek ve laf etmemek vaciptir, mutlaqa kerek. Kim hutbe oquğanda laf etse, günah qazanğan ola. Atta Peyğamber Efendimizniñ hadisi de bar, alimler onı da delil ketireler, deyler ki, Peyğamber Efendimiz ayta ki, bir insan laf etip oturğanda, sen oña, Ey, laf etme! dep aytsañ, sen boş laf etken olursıñ, dey Peyğamber Efendimiz. Yani, laf etken adamnı toqtatmaq bile yahşı körülmegen, o, o derece. Onıñ içün hanefi alimleri deyler ki, hutbeni diñlemek vacip olğan soñ, ayette de insannıñ camiye kelme maqsadı bu olğan soñ, sünnet olğan namazın qılmaq doğru degil, iyerarhiya naruşatsiya ete, sen sen vacip olğan şeyni, farz olğan şeyni yapmaysıñ, sünnetni yapasıñ. Doğru degildi. Yani hanefi alimleriniñ dokazatelnıy bazası ve izaatı bu şekilde. Tamammı? Men endi bunı bir kere izaat etken edim. Meselâ, Şafiy mezhebinden olğan qardaşlarımız ya da andan alimler ki, şu hadisni ketire bileler, işte, bir dane insan camige kirdi ve Peyğamber Efendimiz hutbede olğanda oña tur, eki rekât namaz qıl dep ayttı, o da turdı, eki rekât namaz qıldı. Bu hadisni ketireler, demek ki, Peyğamberimiz hutbede hutbede olğanda, ebet, o insannı tursatıp oña namaz qıldırğanı içün, demek ki, namaz qılmaq Kerek, dep aytalar. Hanefi alimlerini bu hadisni şu şekilde añlatalar. Deyler ki, o camiye kirgen insan fuqare adam edi, üstü cırtılğan, yamavlı, fuqare olğanı belli edi. Ve Peyğamber Efendimiz onı tursatıp namaz qıldırdı ki, er kes o musulman qardaşın yardımğa muhtac ve fuqare olğanını körsün dep. Ve nitekim camiden soñ er kesden yardım toplap oña yardım ettirdi, dey. Yani alimler o şekilde o hadisni böyle organiçno bir izaat eteler. Tamammı? Onıñ içün buña diqqat etsek daa güzel olur degen tüşüncedem. Bir şey daa aytmağa isteyim. Bazı vaqıt şu şekilde ola, camide cemaat namaz qıla. Camide cemaat namaz qıla, farznı qılıp bitire ve ondan soñ, meselâ, üle namazı olsa, soñ sünnet qılına. Camige cemaatqa, asıl cemaatqa keç qalğan insanlar çetke çekilip, qamet oqup, cemaatnen namaz qılmağa başlaylar. Amma asıl cemaat da sünnet namazını qıla. Tertip-nizamğa köre bu da yapmaq doğru degil. Asıl cemaatın namazını bitirip, camiden çıqmasını beklemek kerek. Çünki asıl cemaat daa namazını bitirmedi, sen keçke qaldıñ. Çünki çetten baqqanda çirkin bir manzara meydanğa kele. Bir cemaat namaz qıla, daa cemaat, asıl cemaat, birinci namaz qılmağa başlağan. Başqaları da au yerde bir başqa cemaat da yapqan ola ve sanki camide musulmanlar ekige ayırılğan dayın böyle bir körüniş. peyda ola. Onıñ içün asıl cemaatqa ürmet yapmaq içün bir parça beklemekte fayda bar. Çünki qabaat sende, sen asıl cemaatqa keçke qaldıñ. Bu bir. Ekincide, asıl cemaatqa yetişmegen insanlar ve daa soñ cemaatnen namaz qılmağa istegenler qamet oqumaları keregi yoq. Çünki camide bir kere qamet oquldı. Ne içün aytam? Çünki, meselâ, ya tesbih oqula, ya da insanlar sünnet namazını qıla, bir kere qamet oquldı, üç daqqa, beş daqqa ögüne sen bir de anda qıçırıp qamet oquysıñ. Alimler deyler ki, buña keregi yoq. Tamammı? Buña diqqat etilse, daa, yani cemaatnıñ bütünligi, birlik-beraberligi olması ceetinden, tıştan baqqan insannıñ da böyle bir cemaatnıñ bütün olğanını, terbiye, ürmet içinde areket etkenini körmesi içün bu usullar, mencesine, müim. Bilmeyim, menim diqqatım şahsen çeke. Ondan soñ bir şeyge daa diqqatıñıznı çekmege isteyim, cemaat da bayağı keldi, namaz qılğan insannıñ ögünden keçilmez. Peyğamber Efendimizniñ hadis-i şerifi bar, dey ki, namaz qılğan insannıñ ögünden keçmek yerine 40 bekleseñ, daa evlâdır, dey, daa yahşıdır, dey. 40 nedir? Endi alimlerimiz izaat ete, birisi dey 40 yıl, birisi dey 40 ay, birisi dey 40 kün. Yani, yani artıq ne ise, yani mında arap tilinde 40 degen söz bu çoq degen manada, tamam, yani kesret ifade ete, çoqluqnı ifade ete. Yani ne qadar bekleseñ de, namaz qılğan insannıñ ögünden keçmekten daa yahşı degen manada. Tamammı? Yani 40 saat, 40 kün tursañ bile daa yahşı. Dep bu keçmeñiz demek. Tamammı? Bu keçmeñiz demek. Onıñ içün namaz qılğan insannıñ ögünden keçilmez. Eger de öyle olacaq olsa, o vaqıt alimlerimiz dey ki, eger insan ayaqta tura ise, qıyamda, qolunı bu şekilde uzatıp keçe yatqan insannı toqtatması namazını bozmaz, mülkün. Tamam, yani o insan günah qazanmasın. Tamam, ve sen Allah Taalânen munasebettesiñ, общаться etesiñ, araña kimse kirmesin. Yani biz eger namazda böyle ayaqta tura isek, birisi de bizni abaysıramadı, ola, insanlıq alı, insan kite, qolumıznı böyle yavaştan uzatıp adamnı toqtatmaq mülkün, namaznı bozmaz. Elbette ki, adamnı itermek ve ilâhre olmaz. O şekilde o vaqıt namazımız bozulır. Buña da diqqat eteyik. Böyle olmaması içün bu kontekstte, aysa, namazğa turğan insan camide öyle bir yerge namazğa turmaq kerek ki, namazdan çıqqan insanlarğa keder etmesin. Tamam mı? Çünki namazğa turğan insanda da bazı vaqıt qabaat bar. Men baqam, meselâ, qapınıñ ögünde namazğa turğan. Ya da, meselâ, tar bir keçiş bar, turğan onıñ ögünde, keçmekniñ çaresi yoq. Camide boş yer olmasa, lafı yoq. Amma camide boş yer olsa, namazğa turğan insan, meselâ, farz qılındı, siz sunnetni qılacaqsıñız, oraya bir yerge turıñız ki, acele işi olıp, camiden çıqmaq istegen insan siziñ ögüñizden keçmege ya da sizni, bilmem, beş-on daqqa beklemege mecbur olmasın. Tamammı? Onıñ içün namazğa turğan insanlar da uyğun bir yerde namazğa turmaq kerek, keçişni qapatmamaq kerek. Bir şey daa aytmağa isteyim. Bir vaazımda izaat etken edim. Camide saf tutma qaideleri bar. Saf tutma. Saf demek râd na namaze. Onıñ qaideleri bar. İlmihal kitaplarında bu açıqlana. Saflarnıñ doğru olması ve bir parça sıqçaraq olması, omuzlarnıñ bir-birine tiymesi meselesi. Ve bunnen beraber, alimler deyler ki, namaz qılğan imamnıñ artından emen cemaatnıñ içinde eñ bilgili kişi tursın. Eñ bilgili kişi tursın. Ne içün? Çünki farqlı al ola bile, imam unuta bilir oquğan suresini, yaramay ola bilir, savluğı, bekim, yaramaylaşır. O vaqıt imam eger de namaznı devam etip olamasa, onıñ yerine ögge çıqıp namaznı qalğan yerden devam etecek bir insan olsun, imam yañlışsa, onı tüzeltecek. Demek ki, bilgili bir insan artında tursun, dey alimler. Tamam mı? Onıñ içün ille aşqıp, savap daa ziyade dep kelip imamnıñ artındaki yerni işğal etmek doğru olmaz. Ebet, imamın artındaki yer eñ savaplı yer, doğru. Çünki namazğa tizilgende başta imamın artından olğan yer eñ savaplı, soñ oñ taraftan, soñ sol taraftan, oñ, sol, oñ, sol, bu şekilde porâdok kite. Birinci sıra tolğan soñ, ekinci sıra emen imamın artından turula ve soñ oñ-sol. Amma, meselâ, cuma olsun, cemaat olsun, biz bir parça etrafımızğa baqmaq kerekmiz. Bu, birinciden, menim aytqan şeylerimnen alâqalı, ekinci, sayğı-ürmet meselesinen alâqalı. Bilgili kişiler olğanda içiñizde, Olarğa ürmet etmek kerek. Bu bizim musulman olaraq borcumız, terbiyemiz öyle olmaq kerek. Onıñ içün yaşlar, meselâ, hususan, ille çapıp barıp imamnıñ artına turmağa kerekmey. Hususan bu camide, baqıñız, artıñızda ocalardan birisi bardır, müfti efendi bardır, bilmem, daa başqa bekim bilgili insanlar bardır, büyüriñiz dep büyür etmek kerek ki, yani bu em şariat boyunca doğrudır, em de edep-terbiye ceetinden daa yahşıdır. Bu meselelerge diqqat etsek, güzel olur. Bir qaç hususnı aysa daa arz etmege tırışayım. Sıra tizilgende, kene de aytam, büyükler ögde, ufaq balalar olsa, artta tura, bilesiñiz, şariat boyunca o şekilde, Peyğamberimiz öyle tizgendir. Yani on yaşından ufaq balalar büyüklerden artta turalar, eñ artta apaylar turalar. Ondan ğayrı, mına vaaz meselesi. Vaaz meselesinde bir farqlı laf ya da bir, bilmem, yañlış añlaşılmalar olması mülkün ve bu sebepten yañlış areketler de olmaq mümkün. Bizim camide, şükürler olsun, cemaat, cemaatnıñ al-areket, Al-areketi bir bayağı bir üst seviyede. Men umumen laf etem, tek siz degil, umumen laf etem, Qırımda olğan bazı meselelerni bir tiyip almağa tırışam, çünki bunı er kes baqacaq. Bir insan vaaz etkende, bir baqam bazı vaqıt camilerde bir köşede bir cemaat toplana, bir başqa köşeçikte bir cemaatçıq daa toplana, özüne köre bir şeyler laf eteler, yani böyle bir kuçkovatsa eteler ayrı-ayrı. Men bunıñ meselesini añlap olamayım, doğrusını aytsam. Yani añlayım da, amma bir islamğa bir uyğun ketirip olamayım. Yani bir imamnı sevmemekmi bar, ya da biz ayrı bir musulmanlarmız, ya da biz başqalarından daa güzelmiz, ya da biz daa taqvalımız, siziñ aytqanıñız bizge keçmey degen böyle farqlı bir añlayışlar olsa, bu gururdır yani. Tam, yani camige kirgende manzara öyle ola ki, sanki camideki cemaat böyle ayrı gruppa, gruppa, gruppa tizilgen, er kes özüniñ şeyhi, özüniñ bir yolbaşçısı ve ilâhre öyle olmaz. Öyle olmaz. Er kes camige kelecek, tertip-nizam içinde imamnı diñleycek, vaaznı diñleycek, namaznı qılacaq, ondan soñ tesbihatnı yapsa, yapar, yapmasa, acele işi olsa, kiter, o ayrı mesele. Amma birlik-beraberlik manzarası ibadetlerniñ qabulı ceetinden, Allahu Tealâğa yükselmesi ceetinden pek emiyetli. Allahu Tealâ çünki bizge baqa. Biz nasıl olsaq, oña köre bizge qıymet kese ve bizge merhametini, bereketini yollay. Onıñ içün biz cemaat ruhunı köstergenimiz vaqıt, Allahu Teala bütün işlerimizde bizge yar ve yardımcı olacaqtır, inşallah. Ezan-ı şerifni diñleymiz. Soñ cümle olaraq şunı aytayım ki, vaaznıñ ögünde oquğan bir Ayet-i kerimeni hatırlayaraq, Allahu Teala buyura ki, Peyğamber Efendimiz aqqında, Biz seni eñ güzel ahlâq üzerine yolladıq, dey. Peyğamber Efendimiz de bir hadis-i şerifinde ayta ki, Men güzel terbiyeni tamamlamaq içün, dovesti do soverşenstva, demek, tamamlamaq içün ciberildim, dep buyura. Onıñ içün Peyğamber Efendimiz, meselâ, o vaqıt, 1400 yıl. Evel bu terbiyeni, güzel adapnı, insanlar bir-birini nasıl davranmaq kerek olğanını ögretkende ve cami, birinci cami qurulıp, camide nasıl insanlar özüni alıp barmaq kerek olğanını ögretkende, anda bilesiz nasıl cemaat bar edi? Camige kelip küçük abdestni bozğan cemaat bar edi. Hım, hadislerni oqusañız, öyle bar, çölden bir dane beduin kele ve caminiñ duvarına küçük abdestini boza. Tamam, böyle kulturnıy uroven, yani yoq, tamammı, kultura aqqında. Peyğamberimiz yavaş, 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 yavaş işte böyle insanlardan nasıl bütün dünyağa edep ve terbiyede nümüne olğan, Çetten baqqanlarnı suqlandırğan bir cemaat alına ketire. İşte biz de, men bellesem, Peyğamber Efendimizniñ bu missiyasını yahşı idrak etip, çetten baqqanlarnı suqlandıracaq bir cemaat alına kelmek içün er daim tırışmaq kerekmiz. Ve, işte, Net predela soverşenstva degen mında bir soñu yoq. Peyğamber Efendimizge ulaşıp olamamız, o bizler içün örnek. Onıñ içün o yolğa ne qadar ilerilesek, bizler içün kârdır. Allahu Teala epimizden razı olsun. Amin. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed.